musiaisia wa Mutongo TV watinda atane na wikwatyo kana niwende na kutani ilungu sito naende muthanyani wa omonde twiva musiene wake tui nina mweni nthini wa kilungu cha inengo muthanyani wa omonde twithia twi mumanya wenu wao atutavi inengo siake nicio siva naende twi mumanoke nthini nitawasal shabeti wa mbua ende na kukwatia ni anaitwa kwisila mtandao wetu wa Facebook ni Mutongo TV official, via YouTube ni Mutongo TV, Stock FM official na ende then ukwenda kuona ni kinengo chaku tumambe kwisila kwa ili 3 kenda 15239115 ni namba utumani mukube nitawasal shabeti wa mbua nina ukethia na naudhoja Wambeti mwenbandu kile kenda ni weso ndo twaishe Muthenyo sutwaile kalusini Kunwa gewie Kuna gewie Amesikia malaka ngeaza kwikalambe kabila nitaka Kalusini Muthenyani wa umunzi Muthenyani wa umunzi Naende thank you sana Karibu nthini wa kilungu cha inengo ambao kethi musiaisia wa Mutongo TV utumia kamera ya mutavyo we niwo usiaitwa va umetava mazito makuma makewia na mazito ala meke vandeni nikana twambie Asanti musiaisia witu wa TV ya Mutongo TV kwa masito mako yu ala meke vandeni ala visual ala nengwe ko ya musini susu nitwa benu wa mulati wa munzi wa koki wa nduva nzoka kwa makao wa kingola wanda we pata beba nuku wena nuno wali kada kwitu wezi anumambia ba nitwa samu ambenge inako nitwa kevuke wasya na mimi kama nduwe bakwata ni wanduva azuna sia beti nede nikita kuandikiwa nikakuwa magatiani ya umonze magatiani na wa kram kisobike umonze umonze na kram lakini ke bandeni mambika na mambiki yo eli Imagine masi ndo mekenda negi wa manata negi wo benu wa mulatia anye na yanga iye tuwa mubya ninge nito wa benu wa mulatia ni utoka kuno yuisi itwani yawe ya mambita MC Mula Kenya kana kamwana kumakwaka kungu kala kamwana kaka mango ke kalileta oka mango ni kalileta Mwili ni mdogo lakini hapa naona akili kama ni kubwa. Naende karibu sana mthini wa kilungu cha inengo. Tambie na hii siitwa MC Mula Kenya. Yumeta bana isitwa kune Ben. MC Mula yumete isitwa niletwa Ben wa Mulatia. Lakini wewe ya be mwano mwati ndambita Mula neso Mulatia. Yumulatia isitwa ya kikamba. Maini byanu isinda no mbinge. Isi aniba nja sietwa Mula. Manzi ombita Mula neza kuya isitwa tino yali kile Mula na inde yila nanzi ya huyo nona we wa ku MC na chau mwana ongea mbio mbuta Mula we mukali wele kwitha we yemba yawe we nwanzi okweto inde to Mula neza kwitha ya isitwa tino na ita MC Mula na inde kamba na ita Mulemba ya kampuni ya kuya maundu kampuni una mita bikinengo nondo na iwe wazi MC lakini twene nangwe ise uno wa yutu tabio we niwo nye Mula yu ni hype man kendo chambe hype man twathika vaisi athini be MC noenda ukwithia be na MC lakini ukwithia ku client no kwenda mundu utono sungithia antu ukithia be no la wendese wa chathi ni kisio ni cheki wa madoido ni cheki wa malawi thie cheka la nesa uyu kwithia no widite MC nangine makothao ni wa ni mbesa akoso neighbor akoso pastor munini wa pastor ukithia ni MC ingwitwa ininga masungi ndo kicha yandu matasungi thitwe kiitwa cha debate. Thank you. Kwambia na kivabukanyo cha hype man kana hype master na MC ni chao. MC ni mutwaisia wa isi athi ukwitha nwisi imita latalo ndule kuthi tumapa tu thibano tuma to the C no akile sia ko kadina asio kela bia meki aba aka meki yo bandu bora chathi wisi kuja sio ndesi athi mpaka Z lakini na mutalatala ni chelete kuma mpaka Z nuve na hype man kanolo sungitha siando tuni kindu kimwe beti katika ninino yitu sector no ya MC na hype man hype man metha mema titi muno nondo beti kusungithia andu tikindo raisi ona kuniwisi na nivo ona akutwa kwito beti twakuyo ko dusungithie wona kikungu onala nitone kwanza nyine ntoni mbingi muno no abe wonzoni andu matethia ameze ni nzoni kana ntoni no iziku kitwinsene yundie zeni ni ntoni kana ni nzoni nya ni ntoni mbingi muno lakini andu maile ameze nzoni yunienda mundu kusungithia andu kwisi wathi no sunga wao wasungo be andu na kwita ona maisi mbadale sunga wani sieva maisi sunga wata be musunga lolo na kwita mundu ba sungithwa ukeza kwigwa kwa thiata Kuti kwa hype man.
hype man but a client no wata MC kana no weta MC no kwithia ine kinengo kilo cha kusungithia ndu MC ula witwende nacho eti MC ndaneta hype man ndukono wako a client nuko tha meta mele waketa MC na aketa hype man sasa thimbingi ngothete kuthibeti nibeta wa MC na bakwitwa hype man ula ninye nikenani nisungithia ndu withene na matwana mutalatala withene na monyo latwa ilo sunga ikino laili abya no metha ma omonze na ma left beti ukitha wa mwathi right utona kwa thanga thuki andu angi kuno ayu kwitha chathi chola nilia ni benda mundu iso masungithia nesa akani wisi wa juma welo make yono na twele kusunga musungi lono kuliko ngwenda kulikila kaingi katika hype man ala nike kuona na be umwe kati wala nende na kwatia wita MC Gogo na wa musisi undu ithi aebangithiti we na DJ wake na muno muno ithi kwa club nona anaimba nyimbo anaenda kwani kwa mwamba kwa mbothi muka practice imba thicho ndo kethia ni musisi juno na mwinite tuko ula tutaje naenda kupiga upepo bahari na vitu kama hizo na wewe mundu usio ina wathi usio ina utungi aina siatianie kana ni ngumwithi amunengete program ukanenga DJ waku kamwe ndoke wathi no ni kuya nicio nisi ni right no nenga DJ lakini weta hype man nole kwitha imba thio ciesenesa na nuisi wathi umanisha ta usunga wende ndugeza wiki wathi usunge mathikoni kwa kwenda undungi wale kwithia wisi wathi no usunga wende usunga wasasi ba nizo mbathi utona gwiki oke gosuwelo usunga saisu onoti wacha thikino wenda withia we mwene ta hype man otambito bika kwa DJ waku ni wisi imbathi na inde wisi oka we manza DJ nake wisi imbathi nondula sikia wanula selo no sia ile tolikana nondula selo likana ndugeza gwe wa kwikyo mwena BPM yayana uze gwange agotonga mbao na mando mema twela ku lunangi mokela wakwitha ne makata ne mokelo wow thank you sana mwendo musesi wa Mutongo TV twende no kwatia ni MC Mula Empire MC Mula Kenya sini sito yake Mula Empire niyo kampuni yake ni mtu aisi wasiathi na ni hype man na muno kinengo kila twende no kunikila mathanyano wa munde ni cha hype man ndu ma MC nitukomanite na muno indi ni evinda ya mbeva Mutongo TV twakomana na hype man no kitimitwe nake amtheni wa kibungu cha Inengo yes. Hype man no yake uya wa MC na MC no yake uya wa hype man beti ni kutegemea hype man kana bado ena kinengo kino kingi cha ku MC kano watu ide chathi no kethe no wakitwaithia nesa na mutalatalo ndula wailete nevethe acha thini hype man we eso kusungithia kwikoka na wa mwea yuendese kichathi kucheya mubeti mweteleta chendesie thank you na vengi mathi mwata kwa nyengo tungia ngai mubya no mbathi mite nye ni no nithia ni MC na ni hype man bado wow yukithia na asungithia ndu mana masungithio nesa mbaka onake ulenengete uya kanola client wako kwitha niwe moyo na lamonze mosungane mwe moyo na indisio katwikwende chose athio kabola na mitalatalo ndulava ile na kusisia nono wo ndiko kwitaka mwana lakini nona wewa muika omunini miaka ndina mbothi muno nikiwasa kuiye kuika wetikile kinengo kika na wito wa wito wa MC Fancy kwanza nekangwelese na hype man nundo na wetikile kumwaite na kuma nundo nyane school inasunga beti we no sunga inasunga nanzio sunga 2013 na mina class ya nana nikira bazabu yangi ndambio kakike ndo amino ndamine class ya nana kana form 4 mwaka mwana naambia kumwiko mutana yaka ibune bona nzio sunga kuini na kwike yavana ibune bona naambie kusungila na sungana thio form 1 na sunga na di form 2 na sunga lakini wethe abo bandu wakaweza kusunga ni kwanza kwinda fya masomo wethe kwa muzi kwanza ngathi usunga nukunwa muno kwitha neka kwibitha ngathinga sunga ngoka ngakule makungwaze niyo school lakini ndio sunga wendio sunga ndio sunga tikwasia chima kulimasia isi kana ndo makwenzi ni masia isi ni masia lakini oi maetikelo kulia nichetie matunda nichetie matunda ile nako na wabeti na thiusunga ngakunwa ngoka lakini wethe akili ni akwenekiye etukwimwa kindu kino gikandedia na thi form 4 na sunga no form 4 ni bindisi ya kwanza bebinda ngeka mutiano wa form 4 kwa mwisho ndiko loetha ngwa history bebinda nato lokile mutiano wende na thiusunga tuna competitions ya drama na manzo muno mpaka naweza kuisiwa kuna sio ngeke mutiani we yikendo chumanie kwasa jumani topaza akamba masikia kithia chumanzina ni yacho sana na inde niwa muyela nguona mundu
ema na kinengo chake na ema na vata wa kinengo chake na echosa na woito nikana kikabikiena kwa mutethia kithe nduye MC umuthi na nduye hype master with the waiter Betty Mwanji se nundra mama so mwe mande ile kumbe tuyaingia tele ni masomo masomo ni mande ile lakini baanza bo wewe angewe amembida director ange mwalimu ukukwasi mwana mama makwete ya mwalimu chao na director chao kana ni director wa Mula Empire director na inde director kindu kitwa drama festival katika kindu kimwe katika ka sector kama kitwa creative modern dance ni ka kindu kitwa dance choreography nosonga Betty twa wanzi yaba tuche ya TV ni tuche ya TV thank you wewe kocha yine nanzi na mina form 4 na manie talent ndio yako ya kusunga ekanjikeke ya imana ekanjikeke imana ekananze wika kino ndo ne ka drama school na idhanga sia na sia nganzi obundisa kindu kino no kindethie ndio ila nanzi kukebundisi una ebundisa na kwa to ya wambe odonja ebo mwalimu sunu mambumbe ya no newe lakini nje wete school Betty school njime weta na ndiye na trainee ma proceed ma the county na nundu weno wambiki una manano sala lakini nja kwango nende kukwatwa na maskulu mabako na last year na miaka wengine na trainee 2019 na trainee na twa skulu na somea nye ingo songe binde na watu wa kusunga skulu ulawa imwana na yetu wa Yumbi Secondary School na utu national kumana yanze drama eta the nation nyene mundu ambe kumitwa national no kumana amitwa national ya bingu anze asiakwa na kwata mwana wa kutrain na nengo mauya no maskulu manene yange ma national school anengo tunge angaimovya ko mundu ibaya mena skulu na nimekwenda mundu wa kuvundisia drama tikusonga dancing yes. Tafadhali mandana nake waandika tu Mula MULLAH isitwetu kuona ba t-shirt ni yake no bikiano kwatene lakini ino tukwithia twikwatiane nake atuthabie sio social media siake si bana esio katutie namba cia simu nikana mundu ibaye kwenda msupport ndino akingu cha kinengo chake cha hype master cha OMC kana cha kusungithia ekani kwetu within wa bikiano kwatiane na kemitambo ni Mutongo TV twende no kwatiane na mweni witu ni hype master Mula andino akinungu cha inengo reception ya kuku mabala wambie ndi oyo na wambie ono yuwa hype man nanzie 2021 tiba samono reception ili hata especially wo ukiwe the industry pena ene nantiko ita ene ni kwithia ni maanisha kana andwala mayu karibishwa lakini we they are already established no Betty no umete na ndo nethie venandu na la meka sindu isu nethie mebo lakini nyeta munasio na kwa netha no make tu na ni make na kwa no nike ndio kwituma but kwena challenge Betty ndo nubindisia yambe tia tio imwe kaneli nenda cha thini ngai panetele mwena ngibe nyenga nengo musele ngayana ngenuka we bona musele ngoko we musele na cha thicha kwa chambe kanjiko kenge Betty ne wengilie mwe wow na thina sunga mwana na lawe thangwa sikale yutia nisi mwane ngunengo kengema na nengwengilie ba maskini na neno ko ni gwite muyo na ndio na masungi vyana no mama na kwanza negwangi mengo niombe na aseti unye tio sawa lakini akamba na mama siasa bali abasa yambia na itambia imwe na inde twende no kwatiane na mweni witu ni hype master kana ni musungithia eta vibe ngimbe ni wachathi chaku na no mutu ayesia wasiathi ndi kwa uyu twamboko so thimu munini na inde twasio kithen tukwithia twikwatiane na kengi atavyo mibango yake ta MC munini kana ta mundu ambie kinengo chake eyo munini ni bana inde twabe challenges lo kama nite nasio na twende ya ndukaiva asanto sio kethetie siaisia ni na ukethia ingi na uthocha ndino wa kilungu cha inengo wakatano wa omonde twi musini wa Kitui na tukomanite na hype master kana hype man na ingini mutwaise wa siathi kana MC na no usungithacia ena kinengo cha kubundisia kusunga ethe rwiba wina ciana ikwenda ubundi wo kusunga
wina school baya na no kwenda kumamba mundu fama ku stay sisi na sia kukusunga especially muno drama mwene witu no twende okwatiania nake tea kutunita wasalisha Betty na ni Wambua nena okethia na now the chaingi. Asante Betty. Tuambie na plans siaku sia hype master wina muika munini kana MC o wina muika munini wina time kwa kube. Yes, sure. You have not run out of time wina time ya ona kuchange kukola kinengo usio ke school una Mount Bambo thembesu lakini uwe mweno banki tata na kinengo chagu. Thank you Betty. Ndwa kunzo chenge nye ndlani bangite na kinengo kecha kwa cha Aikman ndikwenda kithela mituki na pia ndikwenda ngwikala nacho ninyoka Betty ninalita kukitunga na ngitunga kwa society ndo nisi na achumisha katika society kunye nina mibango ila nibangite ngaya ndethia nibangite na kwata mbesa nibingwa na academy kana school ya kubundisha sana kusunga. Amen. Nibangite nibingwa academy na with sana sikoka na for the first class amambe mnyongweli asuma kasoma for free lakini alangi makanzi yako kavu ndo akubundisha kusunga nikene mabunze kuandika verse nsitwa script twalika katika sindu subeti waandika kwitha you ninaandika kino kiko kikuko thena mabundisha ndo tikila mundu wesi amebundisha osunga na indi kumabuyu wethe twakwata mamula angi na monekenda Betty miaka no kito thela tuko pass generation no pass katika generation ingi miaka no kite tukwe wethe kusunga na mongosu ikabidi ana na ingo kita kwa zeneto kakondolo kana kati wethe ndo ne theyo nikandunga Thank you sana naidi ningwenda kukulia kindu kingi na ni ukule nikuthi NYC na we na masomo maji na mafuta maybe niwona kithianu some ete kindu kingi ndwithia wika kinengo kana no wasi okwatilile kinengo nundu akwithia ndu some ete maundu angi Betty no nasi unundu nyene nenda kusoma na ngwendo soma wethia ukwatukitu ye hivyo ela na manie ukwatukitu hivyo na mina form 4 nenda kusoma nenda kunisome fashion design na hizo school na manza mathangu na kila kindu kisaula kila no kiemusi ne wabai mbesa abunye nebo yuno miemusi no katauni nyene sino gotweka chokora Betty lakini nako manona andu tauni mande vyange maniosti nanzio kono siendo siku kwa tauni anaweza kweli kinengo chako neona cho cha mananzio kusungo kundu sazinye twidisi sungo mana makanisa ni tuisunga na twende ubeti mpaka neso kubiko bandu inela nanzio nengo syathi na naya akakuma pa na yu monde twi Mutongo TV umunze ni Mutongo TV ando mama sikwanza vela mumbona makona simu makona simu muno asante sana na ndi kiuni kindu kisio muno kuona mundu yuma stage mwe akathi stage o nice ni utumita kwa kisungu growth na I'm so proud of people, young people kana andu mena muika munini ala mekosa na wito inengo siona mayambi ya kuitandika endo ingimeze amene inengo na maithe ama yese na ala mesibe yangimeze amese lakini maitumia kwanza ila sielete maitumia kwanza ila sielete na ange Betty ukwitha no mana ngwa no siendo inu sibo siendo andu moya ange manywa ukwitha no sia mana ngokwitha mundu wa musisia ena kinengo Betty lakini ukwitha sindu leko ya ona kundu ambo mwita chathi chako yako kanena na muika mundu iba ya andu maike su yaku andu mamuika munini mene inengo na maitumia kana medicate otumini wa sindu kwa kukosola we kana exposure ya kana no matumi inengo sio kana no makebundi sia sindu na makethi amene inengo nena namo yulu waundu matwa makweyumya mituo ni mithuku na kwilicha mituo ni misio Betty kango tabie andu mamuika angi mo wani kindu kito apia pressure kana kwithia ni moni ono ka kindu kino nenda kwiku ni moni eka kindu kini kwithia amba kwika yange malikito nyine wa bangi yange makanzo yonywa kaluvu yange makanzo ya mikuka no kwithia mundu usie na talent lakini ni kwithia talent yake no myosie naye ingia mitwa kilabu asie nona nganya mesunga kilabu kanga sunge na edi kusunga bundi poka amania kunywa amania kwa mikuka amania kwa bangino at the end of the day wikiche mundu sinu wananga talent yake nundo wake ndo kitu apia pressure ando asito no meata ando asito no mea nether wina talent iyo seweta mundu na uitwanza matamwana ke wa muika kama itu wa muika na uyikulya in the next 5 years kana 10 years nienda kwithia ni bana kinengo kino chakwa na waikulia moswali tasu Betty ukainenge usungio musio
no kainenge wala nyumusio wa maisha maku na makwenda methia mailie nye beti nje kukenga no nenda na ngathio kilabu tukaituke kosi ndo lakini ni thia ni simula ni wewe mule okabano kwikata mulo wono kabanoko yani ndanoka kubula na sindu ingi silio uo lakini ukwithia beti na ina kunoya wako alani nenge to buna mina nyengu nguthi. Thank you waka wani wala nankie next wena mundu beti iko mtu ama iko mtu beti kwa oyu wa mundu nena ake lakini napenda kwa inje na mundu au ni very hot kwa soko we soko ni sokoni na balo hii miako neno ndio ibeti ngakwata mundu serious kalusi ni na mutwa imwelise tu teto na twemina we soko lakini chafu inaenda kukodia kaingi ma hype man na la tuonete na ndo ala nundu nonasi kana nundu kumande no klabu na maundu ala tukona mitandao nimeyazeka na ando ala mathuku ma muno ilavu maithi ana discipline yawe ana generally be sura ila tumo sana yo ndo si utapatana na watu wa kwanda influence tusichana tuko pale na ukisa kuithia maybe we na partner weta mundu we katika you kindu kiutu weta kana landu mebaya methukuma mbinwa ilavu na sindu cia muthembosu discipline yaku yumeta ba beti kindu chambe be nundu wa uya be kube sindu imwe utalia kwa avoid ta ndo ambone ngoya na ngaulea nundu na kwa chongwe na mbeza chiu kindu kilanika ndia kwa masomo ba nimendie ijindu ambole ya uya beti no wendie ukunoya na tu surprise you beti nye njinu saki ndo chambe jisami kuka na njinu sabangi ndutumia drugs njitumia drugs you are a clean young clean youth no change wafanda to athinya wa mashi kwa mzinga nyawanishikia fanda ile niwaambe kanesa mzinga zako mbili za fanda wewe mwana ngwendonena na mala kinitio you na ende thank you sana chuni kindu kisio muno na ninge ila ukomana na muikala ngi uko na meli kitie then wa utume utewa sindu ila sia ilite mbuki vangi skala na sindu cia muthembo usu tafadhali nena namo nikanaweza kwithia ni metunga ni wisi watu kaipmana ndo mako yawe msanii na ndo inge youth inge ne makodha kwa ndo wa point suma mita hype man na mwekwita msanii ni makodha kumya associate na drugs ukuwa msanii ile kwithenyo vangine kendeka le hai ile kunyoki kendeka le hai ukula utona kusungi vya nduwi so bata ukulie kana tailivu sindule mwithia yourselves wewe no mwithia sindu dress kana mwithia yourselves mwithia mate batinyeta kwenye yutamula nye ni very sober thank you ni kwithia uya ni na wosie na wenda na ni nenga na I do it my best you do it your best netha ni kuthingitha netho thingitha beti twathia twakwata muthanga tukokela asante sana twende no kwatia na MC Mula ni hype man na ende no eka ilasi cia kusomethia kusunga kana no usongetha cia na nona masami tumasongete kwamba tutave kumela wambie ku hype na ku MC na kusungithi inengo kwa kupila wambie kutumia inengo cia kusionde ni challenges hivo ilo kwa manite na sioni kana mundu longi wibaye utona kwithia ena meya ma kutwika ta kindu kila wikite eve na keni wise kindu kuloto nokomana na chono ndo tono konka macha mathinasu asante beti kwithia na mathina mambe twanzite na hivi ukwanzia kindu kimwe kindu chambe kali kama kengene matavyo kweli ni lazima sacrifice na we yumya kindu chambe nundu kathi ule kwivwa ndo sikata mundu vindesu ndwina sindu sito agreement forms imwe ya sign mundu sindu mutwa abandu no athukumie ndwina evidence ukwitha ndo mutwa abandu challenge chambe kingyo katika payment ukwitha ni wathi ni wa ipu no ano kuwa mbesa nditi beti tutambeta kwendea kwani ila mwithi amwathimo akwatele na client akunenga weya bala bondo tona kwithia wende no mwithi ana agreement ya kana nye MC Mula na Salsha Beti twakwatieni omundi matuku manu mana ni slingi ingilisi anusiana kwa wewa ABCD sana nginya sana no mwithi ana agreement ni kwitha na sindi subati vinde ate engineer ya Beti na bika bandu wetha nombo ni ma clients yange mekwiva nusu melo kwiva mange meku confuse meku atu agree no njaga wenda vino dile abika vandu netha na no ivana na dina manza mathangu ma agreement form yu mbeti ya Beti no ka atu aseni mathangu yoketha dalikisiana uketha matuku meva ukethia ava ngevita mbeza siana ta
dhani basa ngokuwa nwelo quick ya transport tiendo taisu. Thank you sana. Yes. Challenge kinge. Challenge kinge beti niwe ndao bandu tawu kwitwa chathini wa hype na wethi ukitanya na MC na ukwithia MC usuna wakonio bandu ndai gwendeswa niwe no tikila hype man. Why type man abe na MC no isindwe tikila mundu endeswa niwe no kwithia no wathini wa hype no wasungithia ndo nesa andu ne makwenda na nwisiwe ukwithia no wegwa undu ne wegwa no makukathi ya etha ta yo natawo ko monenga kwithia no na twa mubeno ya competition but of the end of the day ukwithia kila mundu wakwata kindu na no wenuka but ukwithia no bethe na kainamit kidogo na wambio create muka kila simu apewa mukalea muka lea no kwithia no athi abandu mwanengo ya kanake thanengetwe na no akune akasio no ndeka unae kiao ekao kwithia no wako patoya kwisi ni challenge ngithi abo na indi otwende na kumina mundu ibaya naeka kuigwa hype man ndama na wea wake ona itina wakuelesia assume yuvani stage ngisi wendosa kwa stage ibelo kuwa we muyani nayo katunenge example ilo kwa sewa we hype man sasa tuko stage twende sana no tuungame aye Thank you very much. Nito MC Mula Kenya, the boy from Kakungu. Kamwana kalaka kamango ke kalile ta. Inenda kila mundu kila uyombanya na witha na etha vungamite vandu bakubina mundu bwesha anzia kuthama kwitene nundo twavika chathini cha utana tusunge bagela gukatuka nundo kaolwe na twisunga tusezie masa nundo na gesuswambia keli tukabaza kasunga kasese suwa na kyo muwembia wakamwana akasunga kasese ke bindu na twasunga kila mundu akwenu kwakwitene okile yitukuthi Yuto kwanza ya buyu. Thank you sana. And chini kindu kisio na ninge wakwatoya wa MC. Yes. Ndokale. Njilea. Ndokatolea. Beti ona ndolea mbesa. Taya tumine mundu ibaya okwenda kukwatiania naku kwisila social media siaku no kwenda komana naku kusupporti amane baloto nda one video siaku bala wikite akwithio chathi uthiuka bundi sisiano kusunga ona ngwa ningitekeso kukomania yakundu ndiendo kusunga social media siaku sionde nisiba via Facebook ongwata na MC Mula Kenya ibuve na video siakwa ave na visa adhiva TikTok MC Mula Kenya ukwitha wimbo na bao one video la nikite siathira nikite oyora nikunite maskula ni bunditie video sionze sivu twalika YouTube MC Mula Kenya uko na video siathira ila nikunite sionze sivu. Thank you. Naindi Mula ni MULLA H. Mula ile ya mbesa na mimi tunugwitha mbeti ni bata mbesa bata mbesa ambi bata mbesa wanu ni bata mbesa beti nundu maisha lanekala ndiye kila siana sia kwa sikamekala ni woni ithani tumite na sisi to kwanza na itesu ya Mula kani motivate nundu nelewa Mula ni mbesa ni ngwani sialika. Thank you. Pe namba ya simu? Namba ya simu ni nayo ni 0701 59 43 22 siokelela 0701 59 43 22. Thank you sana ana nimuvea muno nundu akukwatia ni anito nthino akilungu cha inengo nikwatebe mundu sisi bayao kuigwa wamweka ukinduka na wamo motivating especially muikono munini naende mundu musiaisia abantu boto bingi akilungu cha inengo wa katano wa umonde kuma vamusiene wa Kitui naende ndio nangati angalikosia Facebook yakwa na Facebook page nzao nayo ni Salsha Betty masitwa na ile TikTok ni Salsha Betty, YouTube ni Salsha Betty naende Instagram ni Salsha Betty. Ewe na kinengo manda kwisila page yakwa ya Facebook nayo ni Salsha Betty wakatano ukite twekondo twekomonde nito Salsha Betty wambua tiwanesa.